lei lei. Phi khlaiñ. Kanda phi tharai kane ka pisa kali jong no kane? Ba ka hospital tæ ka la jngai nangne. Pynthiah shwa hangne haduh ynda dei por kha mo. Wat khuslai than. Sister, hap siew katno mo? Ka sorkar ka la siew lut ia ki jinglut jingsep baroh. Namar man kawei pa kawei ka mynsiem ka long kaba kordor. Kiwa chong chnong ka thaiñ Wahiajer, West Jaiñtia Hills District, da yoh ki wow pait ya ka final ka FIFA World Cup 2026, deiwa buh le tylli ki giant screen, kawi hapyrdi wei ar tylli narud ka madan ka Wahiajer Multi Sports Complex, kawa da leh da ka Thadlaskein Sports Association, deiwa kyrchan poisa u Deputy Chief Minister u Sniawbhalang Dhar, uwa man leh kam u MLA ka thaiñ. Chwa u sdang i pynyoo ya ka yakhun final da em ka yalang wa tbian heiwa ka Thadlaskein Sports Association da pynkup burom ko ya kiwa yalehke bol kiwa da rah nam ha ki rynsan yaleh bol kynthai wa chynrang wa kynthup kam ha ka Santosh Trophy heiwa da pynkup burom ya ki le ngut, ha ka Senior Women National Football da em kawi, ki Junior Boys National Football da em le ngut, uwi ha ka Under 20 Men's National Football, ha ka Sub Junior Boys National Football uwi, kamjooh ya ka North Liberty Higher Secondary School neibynta ka Subroto Cup 2025 yong ki Under 17 Boys. Ya kini ki award da sam da u Sniawbhalang Dhar chirup wa u Wailadmiki Shylla, Montri Sorkar, u DC, u SP ka West Jaiñtia Hills wa u Assistant Director Sports and Youth Affairs. Hadien wa dep pynkup burom da yoh yei klam na u Wailadmiki Shylla wa u Sniawbhalang Dhar. Ki paidbah da em ki boon bha kiwa da wan pait wei da man ka leh ka miet kawa chongchit bha. Deputy Chief Minister wa sponsor ki program da kamjooh Deputy Sport Minister. Ye, rah kti u kyrchan Argentina. Rah kti u kyrchan Spain. Tang ini liang u ka u jop ka Spain, la kata la wish you all the best. Mo ka u jop le, u au ru le mo. Rah kti u kyrchan Spain. Yo, kami tu mana tu ni yang tak ma. Kemudian pun kita all the best. Orang kita jop. Orang yang tak yang. Ka dang poh yong uni u snem. Ka dang toh hapoh uni u snem, uni u snem de. Neibhah daw man ka wi ka state hapoh India wa wi u bun duh ki artificial turf hapoh ka state yong i. Ka wi ka state le, wa pynpaw sorkar wa wi ri lang Chief Minister. Katkam wa klam ya ni. Toh dang construct i wi ka one of the biggest stadium in the country. Ntoh Meghalaya in the country, u dang kale hamu hamu batai, wa 40,000 capacity, kamwa 732 klur. Kani pynyoh ya ni ka sports spirit, wa ka man pynyoh i khynnah yong i. Ka sewi la pynpaw i sngewbha. Hon yow u chairman le, yow president yong FIFA. U President Infantino. Ha kini ki bnai wa da chem yong nga u Chief Minister, kynmaw khana yow toh sar i man i football fan state. Tæ yow recognize ke man i state. Toh da i thap ki mo sawa la. Ni ba ro ko ta i ru ko. Ni da bu i na page yong FIFA World Cup. Shillong is one of the best, one is one of the most football spirit in the city. Kani toh ko ki ni. Ko ka pyrthai mo u dik ni Shillong mo ni pi ka state yong i. Kani me bon bon toh na ka jing chemphang, na ka jing yong ka yong ni ram yong i ba chi bun tai ha bon bon ta khamtam sport. Kani wan ne ko football stadium ko nu man ko ka wi ka ko ra ko ka state ka ni ai ko ro ko wi. Chu chu ka ma ka na u sport minister du program ko pher ko pher ko nu ko mangi ha sport man u state. Ka ya katu ka development policy le, ka chim tu. Tæ dang bun chi program u chai. Sa ini u sang suk tu. Mem u focus u ka sport. Wa nu ni nongrwai nongtem wa parong ni nongrwai ni. Em tu grassroots music scheme lam pyntrei. Ha ka sngi wow inaugurate ni le high mast light. Jan yu tu de ga chwa Christmas. Ha katu ka por le daw e ya wa ka bun jait ha. Ya ki top 10 yong ka state, ha ki exam u ber ber. Ya ki nongrwai yong ya ka dang ji na scrutinize ka dang man ni. Ha katu ka sngi dang ka Christmas gift. Da di u pynde u project. Sam u sngi long from the head ka nang wa u yoh bynta i waroh. Tæ na leng la yu yoh ong. Sa chisien chwa pynkut, ka jingkhublei kyrpang chooh chooh ya ka organizing committee yong ka TSA. Sngewthuh khlem da phi leh ka nai yong sponsor leh kini program man ko jok. Ya khublei chibun ya ki lok ki jur, tu wan dari khlem kini kan ya ni, kini man ka chibynta. Ngam toh un slap ni toh program man yu ma ni kan ni. Kam di sdang yan. Ha ka next World Cup wan, yow pynkhreh, khnang wa World Cup FIFA, yow khublei sdang direct ya ka district yow. Dei ni kata khublei sdang, khublei, khublei ya. Em pynlut i dukat wow pynkhreh ya kita ki fan park, lane kita ki thaw pait ya kita ki football, ya kita ki World Cup. Hooid chibynta nga sñiaw wa toh ka burom kawa khroo ya ka state Meghalaya ka yong i, ka state kawa khian. Man ko chibynta ka burom ba wa u paw i ha ka official website yong ka FIFA wa u recognize ko ya kani ka fan park ka yong i. Hynrei i mem u chai dukat ka fan park, i pynkhreh i leh ya ki khynnah lane ki players ki yong iwa mynstep man kawi, i mem kwah iwa toh u man ki nongpait ke donhi ya ki ri. Kwah i leh wa ka Meghalaya lane ka India u em ko ha katæ ka World Cup. Tæ neitæ daw lyngba ka Chief Minister Grassroots Mission, 125 tylli ki center da dep sanction ha waroh ka jylla Meghalaya yong i. Ko da e training ya ki khynnah nadooh 9 snem hadooh 12 snem. Neibhah lada i kwah i em ha ka World Cup, lada ong pynkhreh ya kiwa dang 16, 17 snem, da lei lei im poi ha ka World Cup. Emkam i u pait ya katæ ka talent u nadooh 9, 10 snem. Tæ neitæ daw lyngba kini ki CM Grassroots Football Mission yoo i, kam man kattæ mih ki players. Sñiaw sarong i, dang ya kani wa dang dep. Kawi na ka team, kawa na kani ka jylla ka yong i katæ toh ka Shillong Lajong. Da man ko, ko man wa ar ha ka I-League, ko man ka top league hapoh India. Tæ man ko ka burom kawa khroo, bad ymtoh du kattæ, wa u most valuable player, u player wa kynsai tam, toh napoh ka Ri-loom Jaiñtia, u tæ toh u Frankie wa. Tæ kani toh ka burom bad mem kut du kattæ, ha ki kynthai, ka Sanfida Nongrum, da man ko ka most valuable player ha ka South Asian Football Federation. Tæ kani pynyoo ko toh ka Meghalaya, ki investment ki jingpynlut kiwa leh i, da man ki jingkyrkhu ya ki khon khynroo ki yong i. Tæ nga yooluti yong wa ki khon khynroo ki yong i man kiwa nang kreh chitom. Bad mem pynkut i dukat heitæ. Neibhah ki bei ki pa ki yong phi, lane wat ki players leh kwah kiwa manda dep ki u leh ke, manda dep ki u rah burom ya ka state ki yong i, kwah ki u yoh khih yoh khan lane kitæ ki kam sorkar. Tæ neitæ daw wa sorkar da dep pass ko ya ka policy ka Meghalaya Outstanding Direct Appointment Policy. Kawa ha kani lada phi wanrah medal phi ya ka Meghalaya ha ka National Game, ka South Asian Game, ka Olympics, ka Paralympics, mem kam de u thoh exam phi, direct u yoh kreh sorkar. Mem kam lai kyrpad ya u MLA, mem kam lai kyrpad ya u Sport Minister lane ya u Chief Minister. Lada phi wanrah medal phi, u yoh kreh sorkar phi direct. Da dep pyntikna ya kani lyngba ka first appointment order u da dep e ya u Pynchyngain Kurbah u wanrah medal ha ka canoeing ha kani ka last Asian Game, ha kani ka last National Game wa kani. Tæ lyngba kini nga sñiaw pynpaw ya ki nongyalam yong ka state ka yong i, katæ toh nadooh u Chief Minister u em burom yong i u Sir Conrad Sangma, bad khamtam ya u nongyalam yong ka Ri-loom Jaiñtia ka yong i, u ma Sniawbhalang Dhar.